mie un bäde dän Kjennich aun. Noch mol gooden Morjen, aula. Vondoag es Sindach zemorjes un et es Juli de 22. Un wie fangen vondoag Matäus Kapitel 12 aun. Mein Lohn, was heut vor mir liegt und was immer auch geschehen mag. Lass mich noch singen, wenn der Abend kommt. Un noch mol gooden Morjen. Dankscheen fa enschalten hia bie 1250 KIKZ. Dit es John Peters hia met Jedanken ut Gottes Wuat. Un wie fangen vondoag een freschet Kapitel aun. Matäus 11 es een sea dieret, schwoaret Kapitel met väle, väle Jedanken. Wie wudden doa noch väl mea kjennen rutschapen. Wäajen daut sent väle Sachen von Jesus, waut foaken sea schwoa sent, oba dee gonen, daut es Golt. Golt mott jesocht. Un wan du Golt sieekjen deist, dan mott foaken noch een bät schaufen. Un soo, daut es Matäus 11, daut es een Kapitel voll Golt. Matäus 12 fangen wie hia aun, wua daut opp eemol Jäajenstaunt jeft fa Jesus. Un daut haft met dän Sabat to doonen. De Sabat, daut es, daut nant de Schreft de säwende Dach, daut es een Ruhetag, daut es een Dach toom vereiwen. Un de Froag, like, von Aunfank aun bat nu es noch emma, waut es erlaubt, waut kjenn wie doonen? Wie Dietsche räden nu dolla von dän Sindach. Un doa es eene Uasoak fa. Jesus stunt aum Sindach opp. Un daut heet de ieeschte Dach von de Wäakj. Un soo de Jinja un de Kjoakj, dee funk aun, dän Sindach to hoolen aus een Aunjedenkj fa sien Oppstonen. Ekj jleew, see han äwent de ieeschte 100 Joa han see veleicht wellich dän Sabat jehoolen, wäajen see wieren Juden. Un see hilden sikj uk aun daut Oole Testamentliche Jesaz, weetst. Oba wie hoolen ons nich aun daut Oole Testament Jesaz. Wie hoolen dän Sindach. Oba de Froag es, woo sea kaust schaufen, woo sea sust schaufen, wanea es et paussent? Oba daut sent de kjliene Froagen. De jratre Froag es, to waut es de Sindach? To waut es de Ruhetag? Wäa haft dän enjefieet? Un soo hia hab wie nu toom ieeschten Mol, entschuldige, nu hab wie toom ieeschten Mol, wua Jesus Jäajenstaunt kjrieech, Jäajenstaunt. Doa sent Menschen jäajen am. Un daut fangt hia en Matäus Kapitel 12 aun. Un daut begauf sikj soo. Zu der Zeit ging Jesus durch die Saat am Sabbat. Soo daut wia eene Kornstap ooda eene Weidstap, soo to sajen. Und seine Jünger waren hungrig, fingen an, Ähren auszuraufen und aßen. Da das die Pharisäer sahen, sprachen sie zu ihm: „Siehe, deine Jünger tun, was nicht ziemt, am Sabbat zu tun.“ Er aber sprach zu ihnen: „Habt ihr nicht gelesen, was David tat, da ihn und die mit ihm waren hungerte? Wie er in das Gotteshaus ging und aß die Schaubrote, die ihm doch nicht ziemte zu essen, noch denen, die mit ihm waren, sondern allein den Priestern? Oder habt ihr nicht gelesen im Gesetz, wie die Priester am Sabbat im Tempel den Sabbat brechen und sind doch ohne Schuld? Ich sage aber euch, dass hier der ist, der auch größer ist denn der Tempel. Wenn ihr aber wüsstet, was das sei: Ich habe Wohlgefallen an der Barmherzigkeit und nicht am Opfer, hättet ihr die Unschuldigen nicht verdammt. Des Menschen Sohn ist ein Herr auch über den Sabbat.“ Und er ging von da weiter und kam in ihre Schule. Mol seenen, woo väl Tiet wie haben, veleicht go wie noch wieda. Hia sent actually twee Dinja, waut passieren hia aum Sabat. Numma eent, siene Jinja doonen waut schaufen doamet, daut see de Oaren nämen von de Weidflekja un rubblen dee en äare Henj un äten see dee. Un daut tweede es, daut hia lota woat hia een Mensch jeheelt aum Sabat. Un et wia sea jäajen de Lieedeenst von de Tiet. De Lieedeenst, daut heeten de Farisäa. Un dee hauden daut Jesaz Mose nich bloos jeläst, oba dee hauden et utwendich jelieet. Dan hauden see noch äwa 600 Jebooten jemoakt, om daut utläwen. Un äa jratste Thema, äa Lieblingsthema, daut waut äa daut dollste schnieren deed, daut wieren de Sabatsjesazen. Soo, see wieren sea neiw, dee kusten Utschluss kjrieen fa aum Sabat schaufen. Un soo, hia woaren see en, daut Jesus siene Jinja han jeschauft. Waut han see jedonen? See han sikj Äten jemoakt. Un vedaumen Jesus un siene Jinja, wäajen dee doonen aum Sabat, waut nich rajcht wia. Un Jesus haft fuaz eene Auntwuat fa an un sajcht: Nu woa ekj junt mol een Biespel jäwen. Em Oolen Testament wia David, hee bruak sikj em Priesta sien Hus nenn un neem sikj doa Broot, waut bloos fa Gott wia. De Priesta em Oolen Testament haud Broot emma to Sied jesat, un daut wia een Opfa to Gott, oba David un siene Soldoten hungad, soo see neemen sikj daut Broot. See deeden orrajcht, oba Jesus sajcht: Kjikj mol, doa sent jewesse Dinja, dee sent wichtja aus daut Jesaz hoolen. Un eent es de Hunga. Wan du doot hungascht, woo väl halpt die daut Jesaz, nich soo? Un daut es waut Jesus hia selfst sajcht. Un dan rät hee von daut june ieejne Priesta schaufen aum Sindach, wäajen de Priesta deed säwen Doag de Wäakj opfren un ver Gott komen. Un dan sajcht hee, dee bräakjen daut Jesaz aum Sabat, ooda jun Jesaz, wudd Jesus veleicht sajen. Un nu sajcht Jesus hia waut sea Wichtjet. Hia es eena, dee es jrata aus de Tempel. Un dit woat de Farisäa sea jejeakt haben. Dis Mensch, Jesus von Nazaret, sajcht, hee es jrata aus de Tempel. Oba de Tempel, daut wia een Jebied opp Ieed. Daut wia een Tälen, daut wia Holt, doa wia jewesset Golt benn, jo. Jesus haft kunt en de Tookunft nenkjikjen. 70 Joa no siene Jeburt, dan woat de Tempel wada doljebroaken un woat wajchjefieet, soo to sajen, besonda daut Dieren. Un dan wia et een Täl opp daut aundre, wua Jesus daut en Matäus 24 uk profezeien deed. Un soo Jesus sajcht, hia es eena, dee es jrata aus de Tempel. Waut sajcht Jesus doamet? Hee sajcht en aundre Wieed, ekj doo hia waut Nieet enfieren. Daut Oole, daut haft siene Tiet jehaut. Daut Oole wia goot. Oba nu es Tiet fa waut Nieet. Daut nant sikj de niee Bunt. Un en dän nieen Bunt haft sikj daut met Jesus to doonen, nich met Hundade un Hundade Menschenjesazen hoolen. De mieeschte Menschenjesazen sent goanich schlajcht, oba mien Frint, dee deenen goanich to de Seelichkjeit. Dee sent veleicht bloos toom Dinja enstalen. Un daut es waut väle Lieedeensten doonen, nich? Dee wellen Dinja enstalen, dee wellen Dinja soo hoolen aus et es, ooda dee wellen Menschen hoolen, wua see sent. Oba Jesus sajcht hia, daut es väl waut deepret aus daut. Daut es eene Jemeenschoft met am. Hee es jrata aus de Tempel. Hee es jrata aus daut Jesaz. Un dan rät hee von, un dit es een Wuat von eena von de Profeeten. Ekj jleew, daut wia de Profeet Hosea, wua em Oolen Testament sajcht Gott selfst: Ekj hab een jratret Woljefaulen aun Barmhoatichkjeit aus aun Opfa. Un dit wia en äare Schreft. Dit kunnen see nich jäajen strieden. Dan sajcht Jesus hia sea waut Wichtjet: Ekj sie jrata aus de Sabat. Soo, waut kaust doonen aum Sabat ooda aum Sindach? Well, du kaust Goots doonen. Jesus brukt lota daut Biespel, wan du wua een Schop em Borm nenjefollen es, daut hol jie rut. Un daut woat erlaubt. Du kaust Menschen deenen, kaust Menschen halpen, du kaust Äten moaken. Wan du mau selfst motst äten, un veleicht es aundre Foaken bedeent met daut, mucht Gott die säajnen. Wan du mol hast must aum Sindach schaufen fa dän Wieet, du best nich een Schuldna, du best nich een Sinda, du hast Goots jedonen, du hast am utjeholpen. Jesus sajcht, hia es waut jratret aus de Sindach. Un waut es jrata aus de Sabat ooda de Sindach? Daut es Jesus Christus selfst. Un dan jeit hee wieda, un dan sajcht et doa, hee wia en de Sinagoge, un Jesus brukt daut Biespel von dän Schophoad. Oba hee kjemt en äare School nenn, daut wia äare Sinagoge, un daut wia aum Sabat, soo see wieren toopjekomen. Un doa wia een Mensch met eene vedreide Haunt. Un dan fruach Jesus an, nu deit Jesus daut aun an aun un sajcht: Es et rajcht, aum Sabat to heelen? Alright. Dan jeft hee een Biespel. En Varsch 11 sajcht hee: Wäa von junt haft een Schop, wan et en een Growen nenjefollen es ooda een Borm, jie wudden dän nich ruthalpen? Woo väl bäta es een Mensch aus een Schop, sajcht hee. Doarom kaun maun aum Sabat Goodet doonen, sajcht Jesus. Dan sajcht hee to dän Mensch met de dreeje Haunt: Strakj diene Haunt ut. Un de Haunt woat krakjt dan jesunt. Un dan de Farisäa, enne Städ daut see Gott lowen un danken un priesen un schaftich sent fa disen Frint, waut hia jeheelt wia worden, see woaren am goot jekjant haben, daut wia eena von äare. Roopen see eene Meeting toop, haben see een Rot. Un waut wia daut Thema? Daut Thema wia nich, woo kjenn wie ons enstalen, ooda sent onse Jesazen too strenj. Daut Thema wia, woo kjenn wie Jesus ombrinjen? Un aus Jesus daut erwoat, sajcht hee, daut hee veleet doa, oba väl Volkj jinkj am no. Un woa wie daut dan doa loten? Waut hab wie vondoag jelieet? Jesus es jrata aus de Sabat, ooda dän Sindach. Goots doonen aum Sabat ooda aum Sindach es wichtja aus aul de Jesazen von dän Sabat hoolen. Dreddens, Jesus deed hia waut Nieet enfieren. Hee sajcht, hee es jrata aus de Tempel. Hia woat een nieen Bunt oppkomen. Un daut woat wichtja sennen aus daut Jesaz un wichtja aus de Tempel. Pries däm Herrn fa Jesus Christus un fa siene Driestichkjeit, soo aus hee reed wia, om Dinja fresch aunstalen. Un hee wist, een Dach wudd et sien Läwen kosten. Un daut Läwen jeef hee fa mie un fa die, mien Frint. Un daut es von de jratste Wichtichkjeit, daut wie daut aunnämen un daut erkjanen. Wie kjennen et soo doonen. Herr Jesus, dankscheen fa dien Läwen jäwen fa mie. Ekj sie een Sinda. Ekj weet mie goanich met dit, oba wurscht du daut äwanämen? Wurscht du de Foara sennen von mien Läwen? Wurscht du daut Stia nämen? Un ekj näm die aun aus Herr un Heilaunt. En Jesus sienen Nomen. Amen. Bete den König an, sing wie niemals zuvor, nur für ihn.